My wonderful and amazing people, it is not a small something o. Make una come see matter. Eweleke. Yul Edochie streak don finally come outside. No wonder online in-laws has been saying this thing that Yul Edochie wants to use this pastoral business that he just opened to trick people and then go secretly and be dragging May Edochie. Now, it is now well known to everyone. My people, a lot dey happen o. This life, e no balance. Imagine a woman like May that is taking care of the children, catering for her children, whilst Yul Edochie dey with Juju Ekwensu, they are doing their thing. While May Edochie jejely focus on her children. Now, this same Yul Edochie now is the one that is going around telling court what and what not, forgetting the fact that what he has done to this woman is unacceptable. Like it or forget about it. The thing that Yul did to May, it is absolutely unacceptable. Wanting the woman to accept it by fire, by force, is another big wahala again. My country people o, make una come see wetin person dey do person. I go dey show una some kind of things. Make una see say a lot is happening. E no go be say na Patience Blog na im talk am o. No be me talk am. As we dey see am for the media space, na so we go dey carry am dey come dey give online in-laws. Make dem take am take dey relax. Make una also drop una own opinions by una sef. Whilst una don see am finish, make e no be like say na we dey talk am. A lot is really happening o. At first, the Edochies, they thought May was the person that was going to come out to drag their son. But at the end of the day, they themselves, they know very well that their son doesn't even value his reputation, because any person that value their reputation will not be doing what Yul and Judy Austin were doing on the media. Now they don come out. They don come use this pastor work take cover face. Na wow. They don just turn Christianity to become caricature like say tomorrow no dey. It's so sad o. It is very, very sad. My wonderful people, before we go enter this gist, I go like to welcome my country people first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My wonderful and amazing people, I welcome una with better style. In case una never subscribe to my channel, called Patience Blogs Official, abeg o, make una dey subscribe, like, share, turn on notification o, so you go dey notified anytime wey I take drop ogbonge gist like this. Na you na go first grab am. I want to say a very big thank you to all my subscribers and my returning subscribers. I appreciate una so much. To my members, may God bless and replenish your pockets. Abeg, if una never hit the join button for my channel, abeg make una dey join my channel membership. And as you have done that, may God bless and replenish your pockets. My wonderful people, no be small thing dey go on like this. Yul Edochie, no be small thing dem dey do for corner o. As I dey see am for the media space, na so I dey drop am for una. Make una also still see wetin dem say dey happen. Yul Edochie, according to the way wey we take see am for media, don go meet the lawyer, come go meet court say he wan make dem give am the custody, make May Edochie dey pay am some money for him children. Now I come say, ah ah, Yul forget say he no get custody for these children. Why is Yul demanding for money? I go dey show am to una o. After Yul don demand for that money, he come tell the court say na wetin he want be that. Na him dem come tell am say right now, right away, dem come still give am their own demands. Their demand, e shocktalize Yul Edochie o. He himself come remember. E come be like say na that time na Yul come remember say he need to do something. Na that time na Yul come know say like this, say egbe don gas, say kasala e burst for everywhere. My people, make I put wetin Yul Edochie get from the lawyer, abi na the judge of this very case wey dey for ground now. Yul Edochie never finish for one, e dey enter another one. I no know who be the person wey dey advise this man, but that person wey dey advise this man, e no go better for that person, because that person just dey want make Yul dey enter from wahala to another wahala. That person no mean well for Yul Edochie, and that person is nobody else than Juju Ekwensu. Juju Ekwensu Gborangu, the husband baba. E no go better for that woman. Na she na im just dey carry comot, dey spoil everything wey May Edochie just dey use hand dey repair, and also dey spoil Yul join because Yul made himself available. My wonderful people, make I show una wetin Yul Edochie come get from the court. After Yul's request, telling the court that he wants May to dey pay am for the children, because I no understand this thing, because I can't believe this is true, because since he has lost custody over these children, there is no way he will be requesting for money from May. I don't know who is advising him. If this is true, then it is absolutely off key, as in out of point, baseless. Anyways, let me read what they said. They now told Yul Edochie, according to the write-up you're seeing on the screen. All right. So the person said, well, he has been asked to submit proof of income, a decent living condition that is at least similar to the kids' current home. And lastly, a 3 years tuition payment record for the kids that shows he has previously paid tuitions for the kids. When that is received, he will let the court know how he will pay the 100 million naira he is currently owing before an appeal regarding shared custody can be filed. My people, no be there for end o. At the moment, Yul is nothing but a, na see am for there, I no fit talk am. He say Yul dey donate this thing wey dey for Queen May's children. Can you imagine? I no fit mention that area because of some reasons and guidelines. So, my wonderful people, the question I'm asking is, who are the persons that are advising Yul? Who is his lawyer? Why are they advising him wrongly? Because a person that don't have custody over his children is demanding for the court to tell May to start paying him what? Na so the man dey longer throat. I don't understand, because this one dey very, very baseless. So to see say Yul go dey request for such thing while you never even fit pay the 100 million naira money finish. You've not paid for that, and now you are trying to file for an appeal for May Edochie to make sure say you want to collect children money from a woman that you left those children for and ran after another Mr. Obasi's wife. It kind of doesn't make any sense to see say Yul Edochie will go to this area. Although we know say, according to wetin online in-laws has been saying, they said the reasons why Yul Edochie personally opened that, what they call it, church, is because he wants to use the avenue to be dragging May secretly, while people will be thinking, "Oh, this man now, God, he don dey worship God now. Ah, this man now," you know, because you know say church matter, they can take dey brainwash so many Nigerians. And you see now, Yul don dey do am for YouTube. Before you know, the man go dey make money from it like this. You know, people go dey give am money like say tomorrow no dey. According to the gist, as we see am for the media, we must carry am come give una make una see say Yul Edochie, the court now don tell am say make e go provide all those tuition payments and all of that. After e don provide am finish, e go come talk how e wan take pay finish for the money wey e dey owe May before e go fit even file any appeal. I don't know if that is how it works, but I believe say the moment you don't have custody over your children, the thing you'll be doing is to see how you can work things out with the mother of those children. Instead of trying to fight that woman, you go dey look for how you want to work things out so that the woman will allow you to see your children. That is if it is possible, if need be. But this one going after the woman, saying that you want her to be paying you when you know that you don't have custody over those children, it's kind of baseless, guys. I don't know what you guys think. Drop your opinions. I am Patience Vlogs. I'll catch you guys in my next one. Bye.